Гьали гелейик 280-нчи гьадисге. Гьали бу гьадисден биз англагъан заманда не англама герекбиз дагъы? Гьали бизге шулай бир зат болуп къалгъан заманда, я, Пайхаммар шулай этген буса, гёресен, намаз къылмакъдан да, намаз вакътиси чыкъмагъан сонг, жамаат намаз къыла турамысан да, къылма айлана турамысан да, бир адам сагъа къуллугъу болуп гелип къалса, гьа, токъта гьали, мен жамаатгъа барып гелейим, намазгъа барып, намаздан къалмайман мен деп, шо адамны къаратып къоймай. Балики, бары да халкъ жамаатгъа юрюмеген адамлар бола, яда узрусу бар адам бола. Шо ерде шону сен алгъа салып билме тарыкъсан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадислерде айтагъан кюйде, бусурман къардашымны къуллугъун битдирмеге бармагъа магъа кёп артыкъдыр. Ай, мен кёп сюемен шону, мени межитимде деген 1000 керен арта зувап бар. Бир ай олтуруп иътикаф этип тургъунча деген. Гёресен чи. Муна, олай затлардан англай, гишини къуллугъун битдирмек, мурадына чатмакъ уллу зат экени. Гьали биз нечик болабыз да? Ёлда бир къарт къатынны да гёрюп, машинге миндирмей къоялы, поликларым, бириси шолай деди. Поликларым насете онда миндирсем, о саялы миндирмеймен. О неге динни англамагъан. Олар бир-бир къатынлар бола, ёлда миндирсенг, сагъа Аллагь рази болсун. 2 сагьат бола шунда токътагъаны, бала. О чарасыз болгъан адамны дуасына Аллагь шексиз жавап бере чи. Балики билмейсен чи, о адамны дуасы сени оьмюрюнге талайлы этип къоя буса да. Валлагь, гьадислеге къарасанг, шолай бир затлар бола къала. Бир де ойлашмагъан ерде кёп уллу даражалар бола, бир-бир затлардан уруп бар затынг пастанны этип къоясан. О Бани Исраиллерден эки адамны хабарын билесиз. Бириси бек гюнагьлар этип тура болгъан, бириси ибадат этип тура болгъан. Пайхаммар айта ону да, алайгьиссалату вассалам. Бир керен ялкъып, о ибадат этип турагъаны Аллагь гьакъ учун, Аллагь сенден гечмей деген. О заман Аллагьу Таала айтгъан: «Я, кимдир магъа приказ этип болагъан, гечмей, гече? Мен шо адамны гечдим, сени этген затынгны барын да ёкъ этдим», — дей. Гёремисен, динни адам муна булай гьадислерден, булай затлардан англамаса, бары да этип турагъан затын бузуп къоюп бола экен. Гёремисен, оьз-оьзюню юрегине уллулукъ гелмек булан. Оьзю этемен деп эсине гелип къалды. Мунда айтып турабыз чы, къылыкъланы да Аллагь пайлагъан. Сагъа Аллагь насип этген олай болмагъа. Аллагьгъа шюкюр эт, биревню де кем гёрме. Дуа эт огъар. Айтамысан да, арив насигьат эт. Гьали, масала, гьали шунда межитде бираз гёрдюгюз, бир мюйюшде бир-бир яшланы къавгъасы чыгъып гетди. Къырыйындагъы яш таш салып, шийит гелген, межитге гирген, намаз къыла. Огъар бираз авунуп, тюртюп, бу не затдыр, недир сен этеген деп тюртюп, тюртюп сёйледи. Биз де баргъанбыз гьажгъа, Ирангъа да гиребиз тюгюлмю? Шу шийитлер буса да, биз сюннет намазлар къылып, сюйсе борч намаз къылабыз, межитине гирип, биз мундан ябушагъан адам ёкъ. О, гьали шолай гелген адам, о къонакъ. «Удъу ила сабили раббика бил гьикмати вал мавъизатил гьасана», — дей. Сен Аллагьны ёлуна чакъыр арив кюйде, гьикматлы кюйде. И къачырма деген. «Валав кунта фаззан гъализал къалби», Пайхаммаргъа да айта Аллагьу Таала. Эгер сен къалын табиатлы болсанг, бираз къатты юрекли болсанг, адамлар сенден къачар дей. Гьали о бир адам гелип намаз къылгъанда, о бир ерде межитни кёкге айландырмажакъ о. Бир ерде группа болуп, даим межитде, о бир группа болуп айлана буса, о вакъти башгъа зат. Энни къонакъ оьтюп барагъанда гирген зат, ону сен 1 секунддан, 5 секунддан тюзлеп болмайсан. Тюзлеп айтма тарыкъ ери, арив кюйде айтма тарыкъ. Аллагьу Таала не деп айтгъан? Гьикмат булан чакъыр. Нечакъы арив савгъат буса да, шону адамгъа атып берсенг, шону алмай шо. Савгъатны арив чырмап, арив этип, кюй булан ма деп берсенг, ала. Шолай зат даъватда, арив кюйде айтма тарыкъ. Биз де гёребиз, Дербентде бар, билебиз межитде. Ярты яны шиитлер, ярты яны суннитлер. Бизин дин аривлукъ, татывлукъ булан геле. Бири-бири булан ябушмай чы. Олар оьзлени намазын къыла, биз бизин намазыбызны къылабыз. Аллагь тюзлеген. А даъватны оьзюню кюю бар. Ону агьлулары бар. Шолай, къардашларым. Гьали мен де гёрюп шону да шо къадар деген, мен я къой дедим шону, къой, къардашым. Мен де борч. Бу эсине геле, мен тюзлеп айтмагъа борчум деп эсине геле. Дюр, оьзюню ери бар, кюю бар. Сонг къарагъыз. 280-нчи гьадис. عن ابن المنكدر عن جابر رضي الله عنه قال: ما سئل النبي صلى الله عليه وسلم شيئا فقال لا, дей. Бир де, дей, бир де, бу да шагьатлыкъ этип тура. Пайхаммардан бирев де бир затны тилемеди. Ла деген, ёкъ деген сёзню эшитмедик, дей Пайхаммар. Болмас деген зат болмайды. Тас бол, бар онда, нечик болар? Шу ла деген сёзню къолламады, дей. Гьали бу японияларда бар, дей. Тюз буса, шу нет деген сёзню ёкъ, дей. Шу нет деген сёзню тайдырып къойгъан, дей. Адамны юрегине яман тиеген саялы, другой раз, следующий раз. Яда буса бир зат айтып шолай, ёкъ деген затны буюра, дей, айтмагъыз деп айтып. Олардан гелген культура деп эсине геле, гьалиги адамлар ону яза, шулай тайдыргъан жугьутлар деп, Европа деп. Къарагъыз гьали, динибизде айта тура Пайхаммар алайгьиссалам. Жабир асгьабасы айта: бир де Пайхаммаргъа бир зат соралып, ёкъ деген сёзню эшитмедик. Яда болмас деген сёз. Ла. О гертиден де, иншааллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «فبكلمة طيبة», деген. Берме затыгъыз ёкъ буса, арив сёз деген.